Эды шэнээн Алтарганын үнгэргэгдэжэ байхада, дэлхэйн буряадуудай съезд үнгэрхэ тушаа зоной һанамжа үргэдэжэ байна. Ушар юуб гэхэдэ, 4-5 жэл болоод лэ Буряад орондо бүгэдэ буряадуудай съезд үнгэргэгдэжэ, түрэл арадайнгаа хүгжэлтын арга замуудые зүбшэн хэлсэдэг, шиидхэбэринүүдые абадаг һэн. Тиигээд Алтарганын үедэ дэлхэй дээрэ ажаһуудаг буряад нютагуудта ганса хабаадагшад бэшэ, мүн тэдэл нютагуудай засаг түрын түлөөлэгшэдэй энэ ехэ һайндэртэ оролсодог байна. Тиимэ аймагтал энэ нааданай үедэ саашадаа бүгэдэ буряадуудай съезд эмхидхэгдэдэг болоо ехэ һайн байгаа гэжэ һанагдана. Урдахи Алтаргананууд өөрынгөө үргэ 200% дүүргээ. Мүн бүри саашадаа дабшажа, бүри гүнзэгы, одоол ЮНЕСКО-гой литэ соо оротороо ургаг лэ гэжэ хүсэхэ байнабди. Юрэ адаглахада, соёл урлагай, тамир спортын ехэ һайндэр болоод үнгэрнэ гэжэ ажагламаар ха. Хэрбээ олон гол нютагуудһаа, орон нютагуудһаа сугларһан түлөөлэгшэд хамтын иимэ хурал эмхидхэдэг болболнай, Алтарганын тугай, тэрэнэй хии морин одоол бүри үндэр шатада гараха бэлэй даа гээд, Улаан-Үдэ хотодо ажаһуудаг сэсэн бултадалтан, эрдэмтэн, сэтгүүлшэд, зохёолшод дурадхаха байна. 2008 ондо Эрхүү можодо үнгэргэгдэһэн наадан хүрэтэрөө Алтаргана хүгжэлтын аргагүй ехэ зам гаталаа. Бүхы юумэн жэгдэ байгаагүй, олон бэрхэшээлнүүд ушараа. Хэды тиимэшье һаань, Алтарганын хии морин үндэр байжа, бултыень һайнаар дабажа шадаа. Оройдоол 14 жэлэй саана эхеэ абаһан бүгэдэ буряадай «Алтаргана» гэһэн улас хоорондын наймадахи найр наадан Эрхүү можодо ажаллаа. Гурбан үдэрэй туршада буряад арадаймнай хэдэн мянган түлөөлэгшэд сугларжа, нэгэ арадбди, нэгэ омог түүхэтэйбди, аялга дуутайбди, ёһо заншалтайбди, бурхан шажантайбди гэжэ шэнэ хүсэтэйгөөр гэршэлэн харуулаа. Түүхын байдалаар табан тээшээ хэды таһарһаншье һаа, хэлэ амаяа, ёһо заншалаа алдаагүй, саашань хүгжөөжэ байна гэжэ энэ наадан харуулаа. Һонин гэхэдэ, Эрхүү хотодо тэрэ үдэрнүүдтэ ябаһан Россиин болон хилэншье саанахи жуулшан аяншалагшад, мүн Ангара мүрэн дээрэхи хотодо ажаһуугшад буряад арадай энэ наадые анха түрүүшынхиеэ үзэжэ, баярлаа, бахархаа, саашадаа Эрхүү хотодо иимэ ехэ наадануудые үнгэргэжэ байхые дурадхаа бэлэй. Зүгөөр бүри гүнзэгы сэгнэлтэнүүд үшөөл хэгдэхэ юм аабза. Алтарганын удха шанар сэгнэшэгүй ехэ. Хүн зон энэ нааданда эртэнһээ бэлдэдэг боложо захалаа. Арадайнгаа дуунуудые өөһэдөө сээжэлдэжэ, үхибүүдтэйшье заажа эхилээ. Барилдаашад бэеэ һорино. Ердөө али бүхы талаар амитан зон оролдожо, мартаһанаа һэргээжэ, орхиһоноо шэнэлжэ байһаниинь юунһээшье сэнтэй. Хүхэ мүнхэ тэнгэри доро оршоһон Монгол улас дэлхэй дээрэ өөрын дабтагдашагүй тон өөрсэ шэнжэ шанартай, нюур шарайтай, омогорхомоор түүхэтэй орон нютаг юм. Тиимэһээ ямагтал Монгол орондо Алтарганын эхиеэ абаһаниинь үнэхөөрөө түүхэдэ удха шанартай. Энэ хүтэлөөнэй эхиндэ байгшадта, тэдэниие дэмжэгшэдтэ доро дохимоор. Аяар 16 жэлэй туршада Алтарганын үндэһэн бүхэжөө, мүшэрэйнь һалаанууд бүри олон болоо, алтарма шара сэсэгынь наран мэтээр олон орон нютагуудта һалбараа. Ердөө буряадуудай ажаһуудаг нютаг бүхэндэ Алтаргана наадан ургажа, һалбаржа захалаа. Энэ удаа Алтаргана гоё һайханаар һалбараад, Монголой ниислэл Улаан-Баатар хотодо анха удаа буухань гээшэ. Наадан гоёор, үндэр хэмжээндэ эмхидхэгдэхэ гээд маргахашье һанаангүй.